E aloha hou kākou. E hoʻomau nō kākou ka heluhelu ʻana i kēia moʻolelo o Kūʻaialiʻi. Ka hope o kaʻu heluhelu ʻana, ua, ua hoʻomaha nō kākou ʻoiai ua paʻa, ua paʻakikī ka ʻike ʻia ʻana o kēia mau huaʻōlelo ma kēia paukū. A ua nānā hou au ma hope, a ka mea nui, aia nō ʻo ka mea Hoʻi hou nō au, kahi mea, e wēwē i ka hana hope o ka heluhelu ʻana me ʻoukou. So aia nō ʻo Kalama a me Kūʻaialiʻi e hakakā ana a ke lanakila nei ʻo Kūʻaialiʻi, a ua hoʻomaha iki ʻo ia a ʻōlelo akula ʻo ia, E, e hoʻomaha nō kākou, inā he manaʻo, inā he manaʻo koi e, e make ana ʻo Kūʻaialiʻi iā Kalama, um, e hoʻomaha iki, e ʻai ka ʻai, e inu ka ʻawa, a i ikaika hou nō, e hoʻi nō kāua i ka hakakā ʻana. Um, so actually, ua lālau akula ʻo Kūʻaialiʻi i nā lima o Kalama, a hāpai aʻela iā ia a kū i luna. Kōkua ana ʻo ia i kona kū ʻana i kona hoa, um, hoa kaua. And then ka mea paʻakikī loa ka ʻike ʻana, ka mea nui o kēia mau mea, uh, ua hoʻāʻo ʻo Kalama e hakakā hou nō me Kūʻaialiʻi ma ia manawa nō, a ua paʻi māhanahana uh, ʻo Kūʻaialiʻi iā Kalama a hina ʻo ia i lalo a kapalili ana kona mau wāwae i ka honua. But ʻaʻole naʻe ʻo ia i make. So ʻo ia ka hana nui, ʻeā? He mea kaulana nō kēia paʻi māhanahana a Kūʻaialiʻi, ʻoiai hana ʻia nō kēlā ma mua ma loko nō o kēia moʻolelo. I ke kaikanaka, lele loa nō hoʻi ʻo ia i kahi ʻē. ʻO ia ka hana, kona hana ma ka hakakā ʻana, ka paʻi māhanahana. E nānā paha kākou kēlā. Māhanahana. Hmm. Painful, probably. Right up of mahana. Probably just mahana. Warm heat. ʻO ia kaʻu manaʻo ʻeā, ke ʻano o kona paʻi ʻana. Okay, so ʻo ia ka mea nui o kēia mahele. E hoʻi hou nō kākou heluhelu pū ʻana. E hoʻomaopopo ʻoukou e ka mea heluhelu ma kēia mau hana a Kūʻaialiʻi i mua o kona hoa leʻaleʻa ke kipi hoʻi i ka ʻāina o kona mau mākua. He pālauʻeka wale nō ka hana o nei mea he hakakā iā ia. A no ka mea, aia kona mau ʻaʻahuki ua piha me ka ikaika. ʻaʻahuki ua piha me ka ikaika, a pēlā hoʻi me nā mea kaua āna i aʻo ai me kona kahu hānai me Keakakiʻilohi, a pēlā kākou i ʻike aʻe nei i kāna mau hana i mua o kekahi kanaka ikaika kona, mai kahi kihi a kahi kihi o kona, a hiki i ka paʻapio ʻana i kā kākou ʻeuʻeu. So, pālaueka. He pālaueka wale nō ka hana o nei mea he hakakā iā ia. Pālaueka. Worthless. Yeah, mea ʻole, ʻeā, kēia. Hmm, pālaueka wale nō ka hana o nei mea he hakakā iā ia. Aia kona mau ʻaʻahuki, ʻaʻahuki. ʻaʻahuki kona mau hoihoi kēia ʻano ʻōlelo ʻana tendon, ʻeā? Mea hou paha a maopopo iaʻu. Aia kona mau ʻaʻahuki. Ua piha me ka ikaika. A ikaika nō hoʻi kona mau mea kaua ʻē aʻe, ʻeā? ʻAʻole maopopo iaʻu, huli, ʻaʻole hiki iaʻu ke loaʻa kēia huaʻōlelo ma ka puke wehewehe. Paʻa pio, piopio, a maopopo. Paʻa pio, piopio, a maopopo iaʻu. That is an A, that's why. Anyway. I ka wā a Kalama e waiho ʻoniole nei, e hanu ana nō naʻe. Ia wā i holo aku ai kā kākou ʻeuʻeu me ka māmā a loaʻa akula nā koa i koe, e hoʻoulu, e hoʻolulu ana ma kahi ma, ma kahi mamao aku. Ma uka o Keʻei a me Nāpoʻopoʻo. E kali ana kēia poʻe no ka leo kauoha a ko lākou pūkaua, ʻo ia ʻo Kalama. A ʻike akula kēia a kāhea akula ʻo ia iā lākou e hele mai ma hope ona. He hana kāna i manaʻo ai na lākou e hana. Ua kūnānā kekahi poʻe, a ʻo kekahi poʻe, ua hoʻolohe mai nō i kai nei kāhea aku. Iā lākou i holo mai ai ma kahi a Kūʻaialii e kū nei, ua ʻike maila lākou iā Kalama, ko lākou aliʻi a haku hoʻi. Nāna i kono iā lākou e hele i ke kaua e waiho mai e waiho mai ana i luna ke alo. So aia ʻo Kalama e waiho ana i luna kona alo, ʻeā? Kauoha akula ʻo Kūʻaialii i nā koa e ʻākoʻakoʻa mai a ʻōlelo akula iā lākou, E kiʻi ʻoukou i mau kaula kaeʻe a lawe mai me ona huehue pū mai nō. A hoʻohei ʻoukou ma kona puanaʻī a kau, a kau aku ma luna o nā lālā ʻulu, a e lilo auaneʻi kona ʻuhane he mea hoʻomakaʻu, o hoʻomākaʻukaʻu, ʻaʻole hoʻomākaukau, i nā poʻe e kiʻi ana i nā ʻulu o kēia ʻulu, o kēia kumu ʻulu ma kēia hope aku. Heluhelu hou nō kēlā. E kiʻi ʻoukou i mau kaula kāʻeʻe, a lawe mai me ona huehue pū mai nō. Kaula kāʻeʻe. Kāʻeʻe? I think this is the one, if anything. A net, hand, hand form of a net. Kāʻeʻe, or it's kaʻeʻe, hard and stiff net. Uh, kaula hard and stiff. Mm, and it's not a joy hospitable net. Mai kona huehue. Huehue. ʻO ia nō kēlā vine a kona mau hui huʻehuʻe. Hmm. I don't know. Me ona huehue i mau kaula kaeʻe lawe mai ona huehue hoʻohei ʻoukou kona puanaʻī kau i luna o ka o nā lālā ʻulu. Hoihoi kēlā. E kona ʻuhane hoʻomākaʻukaʻu i nā poʻe e kiʻi ana i nā ʻulu, kēia kumu ʻulu ma kēia hope aku. A e kaulana pū aku kaʻu mau ʻōlelo i nā hanauna ma kēia hope aku, ʻo ia hoʻi ka ʻulu, ʻulu ʻōweli. Ma mua i kēia ʻulu ʻōwehi, kēia manawa ʻulu ʻōweli. ʻOi aku nō paha kēlā. ʻOiai weli, ʻeā, he makaʻu, ʻeā. ʻUlu ʻōweli, fear, dread. Ua hana ihola nā koa me ka manaʻo kaumaha a luʻuluʻu nō kēia hana ma luna o ko lākou haku. ʻAʻole naʻe hiki iā lākou ke alo aʻe. Aia ka weli a me ka makaʻu a me ka makaʻu i loko o lākou. No ke koa ʻōpio e kū nei i mua o lākou me ka wiwo ʻole. E, me kēlā ka lanakila ʻana, ʻeā, ka pau ʻana o ko lākou hakakā ʻana. Um, well, ka hakakā ʻana o Kalama me Kūʻaialii. Uh, a ʻo ia ihola no kēia lā. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.